iPhone makti natrabanina mayam kitangdi watle adubo adubo mafamsida phangiba nungaiba hai kana de siyoto direct yengba hena ko ti phajayeba mayamna khangdaba video jidi mayamna haidi mayamda ujajano khangjajano na ko thagat lakena tawjabanida yam nungai ado non phadok sum koithoraga khoigi swai khurai nakpada leibasing sum koithoraga dum budong nongda lairen pakhang baje dum khoiram bi bai yai walking oina kai boi dum thopiraga mathakta ju yam namna seme ipuna yam nana sembi lerame ipu oi moi mathakta leiba gai duna ko pasana sembi ram nana haidi ek changba matam do wakhan je na fresh oye ba khambra wakhan nungai taba as khangde da yam yang ga isa